Malam Hinkho channel hin nabonchauvin kahin lem uve. Pathen toh kilhakang louva kivop jing Joseph hinkho thusim ana sei u hite. Joseph le asopiten an chu achim avahset in anekhom uve. Chuin Joseph in a insung vaibol lhachapa jah a, hiche miho khu apokhopset diu tumbu dimset cheh in changkhum peh in, chule atumbu sung uva asum u jong kanthah inlang, chule aneopenpa tumbu sunga chun achangchohna ding sum le kasana khon chu kanthan ati. Joseph sei bangin alhachapan jong abolin ahi. Jingkah khovah lhah in asopi chauvin asanganteu pumin asoldoh tauve. Khopi adalhah nau agamlha behseh hih laijin, Joseph in a insung lhachapa jah a, hiche miho khu del loijin, naphat teng, ibola kaphat nau thilse a neilethuh jeng u ham? Ipi dinga kapu sana khon naguh u ham? Hiche hi kapun phunsanna le lengpi twi donna a aman ji ahi. Hiche khon naguh u vang nathemmo lheh jeng uve, tin seijin ati. Amaho aphah phah in lhachapan apu seisa chu avel seijin ahile, amahon, kapu, iti hitobang thu neiseikhum jeng u ham? Hitobang kabol lou u hetna kihahsel jeng kahi uve. Katumbu sung uva kikholdoh sum geiya Canaan gama kona kahin lehpoh kit u jong nahetsa hichu me. Napu insunga dangka ham, sana ham iti kaguhdoh peh diu ham? Kapu, kalah uva khon chu guhdoh a, akimandoh penpen chu kithat hen, adangse hi nasoh in pang tauvinge, ati uve. Lhachapan aphai, amavang khon kimudohna penpa chu soh in pang intin, adangse vang ongdoh tauvin ati. Hijeh chun manggang tah in atumbu u chu adom lhauvin, ama ama tumbu cheh ahongdoh un, Joseph lhachapan alenpen a pat aneopen geijin, atumbu sung uva khon chu ahin hol le, achainan Benjamin tumbu sunga amudoh tan ahi. Chutah in asopi chauvin lunggimnan aponsil u abottel uvin, asanganteu poh agotpeh un khopi langa ahung kile kit tauve. Judah le asopite Joseph in a ahung u chun, Joseph jong ana um nalaijin, Joseph masanga abonchauvin abohkhup kit tauvin ahi. Joseph in hitin aseijin, idia hiti chon nahi uvem? Kei tobang hin phunsanna a nangho mandoh mo dia neigel um, ati. Chuphat in Judah in, kapu, nahenga ipi kasei uva iti kakihon thei diu ham? Kathu u iti kakisei theng diu hitam? Pathen in kamonau amandoh tai. Khon kimudohna pa maimai hilouva, kabonchauva nasoh kahiu ahitai, ati tauvin ahi. Ahin Joseph in, hithei ponte, chutia kabol louhel ding ahi. Khon choidoh pa chu bou soh a kanei ding, adangse vang kitup keija napau henga nache diu ahibouve, ati. Judah in Joseph ajonlut in ajah a, kapu, neilungset in, phong tah in nahenga thu neiseisah tadin. Neilungphatmo peh dan, nangma lengpa masap nahi jenge, nangin napa um nalaijam, sopi dang jong nanei nalaijam, tin neidongun, keihon kapau ateh lheh jeng tan, ateh nunga ahin kanaopau jong aum nalaije. Kanaopauvin nusung khat apenpi asopipa vang athitan, nusung khat peng ama changseh hing ahijeh in apan alungset behseh jengin ahi, kati uve. Hichun kapun, kanaopa namu nom jeh a hikoma kahin pui diuvin naseijin, keihon vang boipun apa adalhah theilou thu kana seijui. Ajeh chu hin dalha jengle apan athilo tahbeh ding ahi. Ahin, nanao lhumpenpau nahin puilou uleh, kakom nahung lut theilou hel diu ahi, natin, kapau heng kaphah phah nun nasei jouse ajah a kasei uve. Kapauvin Egypt gama hung kitna nehcho dinga eisol phat uvin, keihon jong, chepouvinge, kanao lhumpenpau kapuilou uleh gam vaipopa anga eilutsah louhel diu ahi, kanao lhumpenpau kapui diu vangle chenauvinge, kati uve. Kapauvin kajah uva, kajinu Rachel in chapa ni sehseh eihin peh in, khat in la eidalha tan, kakoma konin hichepa puidoh kit uvin, ikhat khat hung ti jeng tale, Katehset nunga lunggima neimo thisah lo diu ahi, ati. Tun chapang puilouvin nalhacha kapa henga che taleng, chapangpa hinkho le ama hinkho hi kijopmat tabang ahijeh in, chapangpa kapui dau amudoh titi le thijeng thei ahin, hitia chu nalhacha kapau tehse samkangsa chu katha louva, noimi gama kalhoh lut lo diu ahi, ati. Achungchon hin, boipu hinkho din kapa koma kei hinkho hi kahin tungdoh in, boipu hi akoma kapuilut peh loule kahinkho lhumkeiya themmo chang din kapa koma kakitep e, ati. Hijeh a chu tua hi boipu khela keima hi koma nasoh a pangden dia kataova, ama hi asopite toh nanungsol dia kangeh ahi. Boipu beija iti kapa henga kakile kit thei ding ham? Kapa lunggenthei hesoh ding chu thoh jou ponge, atin Judah in Joseph koma chun aseitan ahi. Joseph in sopipa thusei jouse angai chun, alhachate angsunga akitim lel lheh phatnin, apeng jah jengin, midang sese chu potdoh loijun tin asoldoh in, hichun asopite jah a Joseph in, keima Joseph chu kahi, kapa hing nalai jem, ati. Asei hi asopiten ajah vangun adatmo behseh jengun, adonbut ji jang jong ahepouvin ahi. Ajah uva Joseph in, nahin naijun, atile asopiten Joseph ahin naijun. Joseph in, keima nasopiu Joseph, Egypt gama najoh mangpau chu kahi. Tun hikoma neijoh mang jeh un, kiphatlam dauvin lang, themmo jong kichan dauvin. Miho kihinso theina dia einasol masa chu Pathen ahibouve, atitai. Gamsunga kelhahna hi kum 2 bou ahi nalaijin, lou lho changat um theilouna ding kum 5 aum nalaije. Son le pah naneidoh theina diuva, datmo tah a nangho hindohsah dia Pathen in einasol masah mongmong ahi. Kapa henga cheloijun, nachapa Joseph sei ahi tin, Pathen in Egypt pumpi vaihomin eikoitan, kinom sot louvin hung loijin, nang le nachate, natute, nakelngoite, nakelchate, nabonghon ho chule nanei jouse le nangho kakom naicha a Goshen gama nachen diu ahi, ati. Tun nabonchauvin Benjamin geiyin Joseph mongmong kahi namutauve. Egypt gamsunga itobanga tha kaneija ipi namu uvem? Abonchan kapa gaseipeh un, hikoma hinpui lut loi jeng uvin, ati. Chuin Joseph chun anaopa Benjamin angong koijin akah jeng le Benjamin jong angong koijin akap tan ahi. Hiti hin akap pumpumin Joseph in asopite akoijin achop soh keijin, hiche jou hin asopite le Joseph chu akikoi uvin akihou tauvin ahi. Leng inpi geiya Joseph sopite hung thu ahedoh tauvin, lengpa le avaibolte akipah lheh uve. Lengpan Joseph jah a, nasopite chu aganjateu poh ding kigotsah in, Canaan gama solin apau le a insung miteu gapuisah tan. Egypt gam phalaitah peng ting aneh valset uva gamga alo diu ahi. Apau le ajiteu chule achasen ho apohna diuvin Egypt gama konin kangtalai ho kitolsah in, athil keu u dalhah ding hin it dauhen, Egypt gam phalaitah chang diu ahibouve, ati. Lengpa thupeh dungjuijin kangtalai ho apen, lampia aneh diuvin neh le chah jong agonpeh in ahi. Egypt gamsunga thil phalai cheh sangan 10 pokhop set le suhlou changa kisem changlhah sangan 10 jen pokhop set toh lampia neh le chah ding Joseph in apa din asol than. Asopite asol a akipatdoh phat un Joseph in asopite jah a, lamdunga lungset tah in kinapa hihhel uvin, atin ahi. Joseph sopiten Egypt dalhan Canaan gama apau henga ahung lhung tauvin, apau jah a Joseph ahing nalaijin, Egypt pumpia vaihomin apange ati vangun, Jacob in vang atahsan pon, imachan jong agelpeh pon ahi. Joseph in ahil jouseu aseipeh uva, Egypt gam jona ama pohna dia Joseph in kangtalai ahin solpeh ho chu Jacob in Amudoh phat in ahal tan, kachapa Joseph ahin nalai cha chu, tin akipah lheh jengin, chelou ingting kathi masanga ama kamu tei ding ahi, ati tai. Hitichun Jacob chu Egypt gam jon din anei jouse toh akitol than, Beersheba ahin phah phat in apa Isaac Pathen henga kilhaina abolin, ahileh hiche jan chun Jacob in mu aneina a Pathen in ahenga thu ahin seijin, Egypt gama che ding kicha hih in, Egypt a nachilhah nam lentah kasosah ding, Egypt geijin nalhonpi ingting nachilhah jouse hiche gama kahin puidoh kitna nathi teng jongleh Joseph in natoupi ding ahi, ati. Jacob le insung mite Goshen ahung lhun chun Joseph in akangtalai akigonin apa kimutopi din achen, apa toh akimuto phat in Joseph in apa angong koijin phat sotpi akikah lhon tan ahi. Jacob in Joseph jah a, tun vang hing le dama namai kamu ahitan, thi jongleng aphatai, ati. Joseph in apa le insung mite achenna diuvin lengpa koma Goshen mun chu agathumpeh in, apa le asopite chu Egypt gam sunga achensah tai. Jacob Egypt gama khopem dia ahung lhun chun akum 130 alhing tan ahi. Gamsung kel ahah cheh cheh tan, Egypt miten asum u toh chang alhet uvin, aban kit in aganchateu toh alhet kit uvin, aban in agam u toh alhet kit uvin ahileh, Joseph in Egypt gam pumpi chu lengpa din abonin achodoh tan ahi. Thempu ho chenna gamsung vang achopon ahi. Ajeh chu thempu ho chenna vang chu lengpan avah tho ahijeh in joh ding gam jong aneipouve. Hichun Joseph in mipi jah a, nagam pumpiu le nangho hi lengpa dia kachohsaisa nahisoh tauvin, muchi hi kipoh un, nalou uva gatu uvin, chang at teng hop nga hop khat lengpa napeh diu ahi. Aval chengse vang chu nangho le na insung mite vahna chule changchi a nanei diu ahi, atin. Asei bangin Egypt miten jong abol uvin ahi. Hichea kon hin Joseph in Egypt gamsunga lou soh chang hop nga hop khat lengpa peh ding dan khat ana semdoh in ahi. Thempu ho gam tilou hiche dan hi tuni geijin akimang jingin ahi. Israel te chu Egypt gam Goshen muna ana chengun, ahaudoh un cha le nao tampi ahing uvin, Egypt gamsunga Jacob chu kum 17 ana chengin ahi. Jacob chu ateh behseh tan athi ding konin atu achate phatthei aboh in, athi tengle Egypt gama kivui louva apu apate achenna Canaan gamsung Mamre nisolam Machpelah a chun neihin vuijun atin, Jacob in achapa Joseph chu akitepsah in ahi. Chubanin Jacob in achapate jah a ijakai ahilsuh kei phatnin alumin athipai tan ahi. Jacob athi chun ahinkho akum 147 ana lhingin ahi. Hichun Joseph in apa mai le ama mai asuton, along chunga akapmin chule achopmin ahi. Joseph chun asohte louthem ho chu apa long amon mang louna dinga limbol dingin thu apen. Hijeh chun louthem hon Jacob chu amon mang louna dingin abol tauvin ahi. Amon mang louna dinga limbolna ding chun thil manchah tamtah angaijin, hiche na ding chun ni 40 jen angaije. Egypt miten jong ni 70 sungin Jacob chu akagunset uvin, Jacob puldouna phat akichaijin, Joseph in apa vuina dia akitep bang chun Pharaoh koma phalna athumin, apa vui din Joseph chu akipatdoh tan ahi. Lengpa vaibol ho le athupi muna upa chengse Egypt gamsunga lamkai hon Joseph alhonpiuvin, chule Joseph insung mite le asopite apa insung mi jousen jong Joseph chu alhonpiuvin ahi. Jordan vadung nisolam Atad changphul ahin phah phat un kap le pengin phat sotpi pul adouvun, ni sagi sungin Joseph in thi-op kin abol jing jenge. Apa avuidoh phat in Joseph chu asopite le thivuija akilhonpi chengse toh Egypt gama ahung kile kit tauve. Apa u thi nungin Joseph sopiten, "Ina bolset jouseu lethuh gon, Joseph hin eihotbol jeng tale iti ding hitam akiti uvin, hijeh chun abonchauvin Joseph koma ache uvin, keihon nachunga thilse kabol jouseu chu neingaidam uvin ati uvin, abonchauvin Joseph masanga abohkhup tauvin ahi. Chule, neiveuvin, kabonchauva hi nasoh kahi tauve, tin asei tauve. Hiche thu hi Joseph in ajahdoh phat in akap tan, Joseph in ajah uva, kiphalam hih hel un, ken Pathen panmun kakhel thei poi. Kachunga thilse nagon jouseu chu Pathen in thilpha joh a aheidoh ahitai. Nakichatna diu aumpoi, nangho le naji nachateu an neh peng ding nakhang nauvinge, tin Joseph in asopite chu lhamonna thu le akinepna diu thu avelin aseipeh kit in ahi. Egypt gamsunga Joseph chu apa insung mite toh achengkhomin, atute geija muthei le kichemkhom theiyin Joseph chu adamin ahi. Joseph in asopite jah a, keima thi ding kahitai. Hijongle Abraham, Isaac chule Jacob henga kichentah a kitepna dungjuijin Pathen in apeh ding gamsunga chu nahin puilut tei diu ahi, ati. Pathen in nateppeh nau gamsung napuilut ding tengule, kalong hi Egypt gamsunga kona napohdoh teitei diu ahi, tin amite chu akitepsah tan ahi. Hitihin kum 110 alhinin Joseph chu Egypt gamsunga athiden tan ahi. Mihon Joseph along chu amun theilouna din alim bol uvin thikong sunga chun akoi tauve. Pakai lhacha Mosi in Israel chate Egypt gama kona ana puidoh a chun, Joseph gu le chang chu Egypt gama konin ana podoh uvin, apu apate kivuina lhankhuh a chun Joseph gu le chang chu ana vui uvin ahi.